Евдокия Григорьевна Николаева үөрэҕирии бочуоттаах ветерана Алексей Софронов биир дойдулааҕа, аймаҕа Алексей Софроновка анаабыт хоһооно. Күөх тэҥкэҥ суугунас мастардаах ойуура, көстөрөн түүлгэр ыраахтан угуйа, сибэкки көбүөрүн тэлгэми сыһыыта, санааҕын долгутан дууһаҕын аймыыра. Төрөөбүт дойдугун, улааппыт алааскын, кырдьаҕас эбээҕин, тапталлаах доҕоргун өстөөхтөн көмүскүү, түөскүнэн хаххалыы саа тутан барбытыҥ сэриигэ. Өҥөлдьөн күөх дуола хаалбыта долгуйа, ымыылаах ырыаһыт уолчаанын сайыһа, этэҥҥэ кэлэргин күннэтэ кэтэһэ, көрсүһэр дьол үүнүөн бүтэйдиэринэ. Ол уоттаах сэриҥэн толугуурбутуҥ, эдэркээн олоххуҥ маҥнайгы тапталгын, кэнчээри кэскилин туһугар хорсуннук от булдьаардаҕар утары хаампытыҥ. Хорсуннар өлбөттөр, умнууга хаалбаттар, эн аатыҥ дуорайар төрөөбүт дойдугар эр хоһуун бэйэҕин махталлаах ыччатыҥ хоһооҥҥо хоһуйар, ырыаҕа ыпсарар, эрэлгин толорон эдэрдэр элбииллэр, олоҕу, тапталы хоһуйа туойаллар, дьулуурдаах үлэннэн сүр үрдүн симииллэр, кэрэни, кэскили айаллар, туталлар.